l'Artois, à José Maria de Heredia. J'aime mon vieil Artois aux plaines infinies, gens perdus dans l'espace où s'opposent, mêlés, poèmes de fraîcheur et fauve harmonie. Le lin bleu, lac de fleurs, aux verdures brunies, l'œillette, blanche écume, à l'océan des blés. Au printemps, et colza au gai bouquet de chrome, de leurs notes si vives éblouissent les yeux. Des mousses de velours émaillent le vieux chaume, et sur le seuil béni que la verdure embaume, on voit s'épanouir de beaux enfants joyeux. Chérubins de village avec leurs têtes rondes, leurs cheveux flamboyants qu'allume le soleil, toutes ces poudres dorées en rayon les inondent. Quelle folle clameur pousse leurs troupes blondes, quel rire éblouissant et quel éclat vermeil. Quand nos ciels argentés, leur douce lumière, on fait place à l'azur si sombre de l'été, quand les ormes sont noirs, qu'à sec est la rivière, près du chemin blanchi, quand, grise de poussière, la fleur se crispe et meurt de soif, d'aridité. Dans sa fureur l'été, soufflant sa chaude haleine, exaspère la ville enivre de feu. Mais si notre sang bout et brûle notre veine, bientôt nous rafraîchit la nuit douce et sereine, où les mondes ardents scintillent dans le bleu. Artois au gai talus où les chardons foisonnent, entremêlant au blé leurs têtes de carmin. Je t'aime quand, le soir, les moucherons bourdonnent, quand tes cloches, au loin, pieusement résonnent, et que j'erre au hasard, tout seul sur le chemin. J'aime ton grand soleil qui se couche dans l'herbe, humilité, splendeur, tout est là, c'est le beau. Le sol fume, et c'est l'heure où s'en revient, superbe, la glaneuse, le front couronné de sa gerbe, et des cheveux plus noirs que l'aile d'un corbeau. C'est une enfant des champs, âpre, sauvage et fière, et son galbe fait bien sur ce simple décor, alors que son pied nu soulève la poussière, qu'agrandie et mêlée au torrent de lumière, se dressant sur ses rangs, elle prend son essor. C'est elle. Sur son sein tombent des plis de toile. Entre les blonds épis rayonne son œil noir. Aux franges de la nuit ainsi brille une étoile. Phidia a su rêver le chef-d'œuvre que voile cette jupe taillée à grands coups débauchoirs. Laissant l'air flotter l'humble tissu de laine, elle passe, et gaiement brille la glane d'or, et le soleil rougit sur sa face hautaine. Bientôt elle se perd dans un pli de la plaine, et le regard charmé pense la voir encore. Voici l'ombre qui tombe, et l'ardente fournaise s'éteint tout doucement dans les flots de la nuit, au rideau sourd du bois attachant une braise, comme un suprême adieu. Tout se voile et s'apaise, tout devient idéal, forme, couleur et bruit. Et la lumière avare aux détails se refuse, le dessin s'ennoblit, et, dans le brun puissant, majestueusement le grand accent s'accuse. La teinte est plus suave en sa gamme diffuse, et la sourdine rend le son plus ravissant. Miracle d'un instant, heure immatérielle, où l'air est un parfum et le vent un soupir. Au crépuscule ému, la laideur même est belle, car le mystère est l'art. L'éclat ni l'étincelle ne valent un rayon tout prêt à s'assoupir. Mais la nuit vient voiler les plaines infinies, immensité de brume où s'endorment, mêlés, poèmes de fraîcheur et fauve harmonie. Les lins bleus, lacs de fleurs, les verdures brunies,
l'œillette, blanche écume, et l'océan des blés.